Hello bebsong, hingke bahai tongbai? Kha khaio norok bo jotono kaham kwrwngno tongna hinwi. Hingke ang tini haino hai tei kaisa norokni bagwi kwtal video twi phaiphirkha. Norok naitongdi e chikonsa video no puilani simi paithak jora. Phaidi hingke chwng tini saimalainai sabo sabo grand final o thangkha chini Tripura Idol ni 2023 ni bisio. Aborokno chwng tini kaham kheno saimalainai. Tei norok je nai tongnai rok hingke tei norok sawi bo mankha, baksa baksa tei baksa baksa saimaya rok bo wngwi tongkhna. Phaidi hingke chwng tabuk saimalainai sabo sabo grand final o thangkha. Puila wngkha Ishita Tripura tei Priya Jamatia tei Meheli Debbarma tei Susmita Debbarma tei Rahel Koloi. Obo wngkha bwrwirokni list. Phaidi hingke chwng tabuk saimalaino haino hai chwlarokni list. Jeta grand final o thangnai borok sabo sabo chwlarok tong. Jeta puila subject o thangnai borok simino thangsio. Obo wngkha Basrang Debbarma, Rupesh Debbarma tei borok jotono grand final o list wngkha. Hinkhe khajani mare tei kisa norok le sabono support khai abo norok comment box o comment khai sanani ta pokdi. Semi final paiwi tabuk borok hinkhe grand final o phaijak already. Borok sabo sabo kwplai wngno tei sabo kwplai wngya abo to tabuk chwng saimaya. Chwng saimannai 19 December 2023 ni salmari o tei sairikni 3:30 PM o. O jorao je final wngphuru chwng aphuru se saimannai result sabo kwplai wngkha wngya. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok le sabo kwplai wngno wngya abo norok uansukmari tong abo norok comment box o comment khai sadi. O grand final bo jaga wngnai hinkhe Syndicate Ground Khumulwng. A jaga o thangwi naimannai. Je naina muchungnairok norok thangwi naimano tei sabo kwplai wngno wngya abo norok norokni jorisino bwkhao chongjak tongkha hinkhe tei norok ni opinion rok riwi norok sawi mano sabo kwplai wngno wngya ani e video ni comment box o comment ni bisingtwi. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok ani o channel o kwtal phai tongkha khe subscribe khai nadi tei ganani bell icon o sinwi all o press khai nadi. Belai belai hambai bebsong norokno video no puilani theke paithak jora nai tongmani bagwi. Hinkhe khajani mare tei kiching song video tinini bagwi aswkno haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi. Tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi. Chwng sabo kwplai wngkha saimannai chwng 19 December salmari o.